Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Aziya beci ekkán mani important, beci zorurot añárar koumolla buli hás goríyore. Kiyá hoilé, añárar koume duniyar bidhibi saá né no saá hoi no fari, mogor añárattu beci zorurot. Soónnan, Indiyar mazé beci hoilé beci airplane ókkol asé, larair bodda bodda jaáñs asé, biman asé, navy asé, bout dhoilla asé. Dubair mazé uggúa show óiye, show óibar mazé Dubair mazé duniyar nanan dhoilla airplane ókkolor mani show óiye. Ere Amerikar best airplane asé de nin, baade Jarmanor, Rashiyar, Cainar, Indiyar, ze dece ziyán ziyán banai faijje, híinore ére zaiyore campus gore, campus mani business goribolla. Airplane ín loiyore zodi show gori faille, dahái faille, yar baade híinor market ziyán asé, yían mani maincé saiyore marketing goitte giyé de eriya. Saiyore, yar baade airplane ín beci gom óibo, ín beci dami, en hoiyore mani ín kine, ín order de, order dile million million tiañ ókkol hamai fare, foicá ókkol fa. Tin óilde ekkán business, er Indiyar ekkán aircraft, airplane eriya, larair. Tejas buli hoó aircraft yíanore, yían ki goijjé, acanok mazé thullor goríyore undur horofán foriyore ceththo óigiyoi meçir mazé. Ceththo óigiyore yá Indiyar market ó ceththo óigiyoi. Ekkubare Indiyaye norom deké de héndinore beci domki de. Ar beci mani bura ara hoó. Hás gorí aññí aijja Indiyar kessú hotá hoiyum. Añárar Rohingyar babuti hoiyum. Sai faribá video. Yar baade Indiyaye foila cúrur mazé hoó de Guspetiya Rohingya. Ki hoó de? Guspetiya Rohingya. Guspet kar raha hai. Enko, mani Guspetiya buli hoi dhake. Te ela illegal gole de hodún Rohingya, zin duaggó manúic asé, hínor nam dóri dóri beci bodnam gore. Te Indiyar media ókkole ar Arkanor zobinore komzur dekíyore yíanore kobza goron beci zorurot. Endilla hoiyore yíantu hoddin de show itarar gore de ére fúna zar. Mediar mazé yó endilla zaga bozaga itarar hotar mazé fúna za. Tetalla homodde e Indiya ín hono eddur hono sokto no, eddur hono mozbut no. Itarare maille itara dagoi. Toi itara taijje de añára Rohingya koum bek komzur, zen mone hon gori faribo, hen taijje. Toi hás gori Mog bagile miliyore itara gorer. Yar baade átiyar der, soru samane der, beggún der itarare. Te ela hengil óile Arkanor zobin yíanore kobza goribolla Indiyattún beci mone hoór. Hás gori Mondu Busidongor elaha yían kuna loiyore ekkán sisijja. Aikkafor hál baiyore goliyore entu 76 mambra óite ekulor gán eriya. Mani Miu Daing, Kola Daing hoóde Kola Daingor hálor ekulor gán yían itara kobza goribolla sadde keno? Tin kiyólla kobza goribolla sadde hoile itarar kessú faida asé, itara business goribolla. Pakistan-e bála gori moza lor, cúndor gori ore. Acá gori buzi fariba, itarar zeén Tejas buli hoiyore zeén ekkán aircraft asé, yían hoddin age tel foijje. Tel mani leak óiyore tel neille. Tin lori social media ma beci mozak solli. Yar baade uggwá bái Pakistanor, zibaye Tejas fori giyói, baade hoddin age tel neille, yá ekkuare mani tel ekkuare tar godde neille en hodde. Bála gori ore. Endilla gori añça gori ore buza diye. Mani buzite sadde óite gele beci gom óiye, beci behetor óiye. Indiyar izzot fani fani ói zargói de yíanor mazé. Indiyaye feeling or mazé maincóre domki de, feeling gore de ére, ar decor helaf feeling bana. Video sáte ar baade social mediar maiddome. Te endilla gore de inor zara itarar cúñçir mazé hali dholi doonnan beci zorurot. Hás gori ore. Beci gom óiye, beci bes óiye. Video dekíyore aziya beci kúci laiggé. Yar baade añárar koumor ikká, añárar koume sóro samana zurar nái, átiyar zurar nái. Yían aññí nize yó hoi no fari. Añárar koumor átiyar dóijje de gurufór maincór lóiyoré hotá hoilé ítara gal bicí dhoóñr dhoóñr mare. E Mog bagi ín kessú no hoó de, fiáñra dhoilo fán dhoili félaiye mangko. Aññí yíantu hoddin age Mog bagir toiyari hondila hondila gorér iín saiyí. Mog bagiré bicí sóro samana Indiyar torfóttu der. Oinno oinno kantrittu ítara modot far, black marketottú mal golai fare. Ítara ehón bodda bodda tren gari uddá yus gorér. Drone loiyóre fight gorér. Drone loiyóre endila endila fight gorér de ítara. Hás goríyoré Bormar military uddá dohorai zagói fán endila fight ítarar. Ekkuare mani drone loiyóre zaiyóre hámla gorí, ekkuare mani 10 zon, 20 zon, 50 zon eilla military mari félaidde. Video ókkol social media mazé, Rohingyar social media mazé no faiba. Twitter mazé recharge goillé faiba. Sini mani tuailé, sinilé video saiyóre moza loi fariba. Endila moza gorí maredde. Te hás goríyoré iín saá foribó, iín saiyóre añárar koumolla kessú eilla knowledge foida óibolla, hotá hoi faribólla, koumoré muntu rakí faribólla, koumor yíanolla añára sai diba. Te ela iín, ítarar iín dekíyoré, ítara toiyari bicí, ítara strong óiye, ítara dóro óiye, mozbut óiye. Añára Rohingya ítararé hínsa gorí, mogor yían golot, yían bul. Tuáñr toiyari hoddúr, tuñí hínsa goródde. Tuáñttún éilla toiyari táa foribó, tuñí hínsa goríbar age. Tuáñttún drone salai cíka foribó, tuáñttún bodda bodda tren gari ókkol, missile mara, iín cíka foribó. Ítara missile uddá maredde. Bormar navy re missile maredde, missile. Ki maredde? 4 kilomitar, 5 kilomitar durottún missile maredde. 10 kilomitar foóñse de durottún ítara maredde. Missile iín ítara faiye hoçé? Bormar sorkaror missile. Sola hone cíkaiye? Tarár manúic ókkole dhake loite asé. Bormar sorkaror mazé ítara amottú ekulu farai giyé, ekulu faraiyóre missile iín mari dahár, drone iín mari dahár, tren gari iín solai dahár. Tuáñrattú asé né capacity? Nái. Te nái de hétolla tuáñra gal iín no mariyóre toiyari goró. Uggúa báiyor lói hotá hoiddé re fúna giyé de, zero point or mazé, mani, ítara endilla fuain ókkolóre cíkka ta cíkar enkor. Yían añár nozoror mazé bilkúl golot, bilkúl búl. Zero point ot no, Bangladecór kúle, Bangladecór zobinor kúle honó lorasora no goríba, honó hórkot no goríba. Yían bilkúl nicót. Kiyá hoilé, añárattú dorkar nái, yían añárar dec no. Añárar zobinor mazé háli háli moidan ókkol, fahár ókkol, mura ókkol asé. Ére zaiyóre onorá training do. Ére zaiyóre sóru samana loi zaiyóre cúndor gorí ére át thík goró. Behétor óibo. Yar bade zero point or mazé tuáñra ze manúiccún asó, íinoré eddin kuitthaiyóre abar maribó RSO ye, mone rakíyo. Húciyar gorí dite. Yar bade RSO r brek asé de héndilla zagar mazé tuáñraré brek bainto hoór. Yían golot. Yían bilkúl golot. Tuáñra iín goródde bilkúl golot. Héndilla añára bout báiyain loi hotá hoiyí. Te RSO r loiyóre tuáñra milto soódde maáni táa foribó to. RSO ye de tuáñraré de bilkúl hit goré, nafrot goré. Nafrot goré de RSO ye. Héndilla RSO héndin loiyóre tuáñra milibólla soór. Zorurot asé né? Honó zorurot nái. RSO ye campaign soladde, refugee camp or mazé, RSO ye manúic uggúa kidnapping goijjé. Manúic íbar áta amottú hoóbar de, manúic íbar family r áta RSA ye goijjé buli hoiyóre bodnam goró, video nelo, enkor. Yar baade oinno oinno manúic ókkolóre dóri loi zagói, RSO ye cíaña dedde ítararé, tuáñra hoó, RSA r fuainde rape goijjé buli hoó, en hoiyóre hoór. Yar baade RSO ye hás goríyoré mastor Zubair zibá asé, híbare domki diyé, maribólla kucíc goijjé RSO r maincé. Tuáñra RSA r bazai dó enkor. Íbare hoódde, RSA r bazai no dilé toré mari félaiyum enkor. Tui endilla endilla sobut añárattú bicí asé. Ehón refugee camp or mazé zedún fitna goríbolla sar, fosad goríbolla sar, social media r mazé, iín beggún RSO ye zuittar de. Kiyólla zuittar de? RSO ye buzí faijjé de, strong ói giyói ARSA group íba, RSO ttún aró strong ói giyói, RSO ttún aró doro ói giyói. RSO ye buzí faijjé de, añára de ítararé ki gorí no faijjum, komzur gorí no faijjum, norom gorí no faijjum. Ítararé añára entú óile komzur gorí, koumor nozoror mazé ducmon óile banai. Enkoi banaibólla saddo. Te tolla acá gorí buzí faribá, ítarar aró bout dhoilla plan ókkol asé RSO r. RSO ye RAW loiyóre, Indiyar rol loiyóre milibólla kucíc goijjé dé héndilla ekkán hóbor fai. Yián sóiyi né nosóiyi, yián ARSOr maincé behétor zane. Indiyar rol loiyóre ítara milibólla kucíc goijjé. Hoóñtte, yar age zeéñtte Cék Hasinar thaim accíl, thaim íbat. Ehóno hítara Indiyar roót diyóre, ham goráiyóre, baade Mog bagir loi uggúa óiyore, Mog bagiye roót lot táiye dé dani hontú, ARSOr loiyóre, miliyóre. Buzí faijjó né? Ín aró boóut dóilla plan ókkol tará goijjé, ziyánor mazé tará nakam óiye, kamiyab nóiye. Te ín ARSOr mazé manúic asé dé hín manúic noó. ARSOr mazé furan manúic asé dé manúic noó, ín januar. Dutinga januar. Añárar koumor bútore vairas. Añárar zator bútore vairas. Arkanor zobinor mirasdar noó ítara, híssadar noó. Ítara naforot goré dé hodún pitthu ókkol. Ítara koumoré naforot goré. Ítara zatoré naforot goré. Arkanor zobinoré naforot goré. Ítara Arkanor zobin hoddé yián azad ók yián ítara nosaá. Endilla hodún koum ín. Te tolla acá gorí buzí faribá, zeddúr aññí ezer video banaiyí, onora saiyóre dua goríba, share goríba, bicí bicí maincór hañsé foóñsaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.